Ay na. Takap kayo bakit? Papanam na kahit na nakasukat ka man, nabigbigatan. Mapanak di jay ili bakit? Mapsa pa akong timapan. Ang pahay niya ti kong di ili, kakalkal pa sumo di kalman nga nag-grocery. Mapangko isukat bakit? Da jay ginatang ko di kalman. Da jay insut ko di rabe ay. Ngamdakal. Mapangko isukat bakit? Sayang mo, ito hanga masukatan. Ay nalakay, mabalin nga isukat. Ay na, Mabalin bakit? Haan nga mabalin lakay nga isukat ajay. Ay na po, agreklamo ako nga kayat nga sukatan bakit? Amin nga magagata nga may susuot bakit? Tuhan nga umanay, mabalin nga isukat bakit? Tasukatan da. Hangar nga mabalin nga isukat lakay. Ay na, Pahili mo. apo bakit? Basta, mapangko nga isukat bakit? Katungtong at dati manager no handa nga kayat. Sayang Mike, sinungay ko matimang usarjay bakit? Kinakadakal. Oo. Ay nalakay, hamong ipapilit man nga mabalin nga isukat ajay. Ay na po bakit? Tan mo nga ipapilit. Basta, mapanak, kapangko nga isukat. Tasayang mo dajay. Ay nalakay, nagsardeng ka ta. Hamong nga ipapilit hang nga mapan, akalaga nga nga mabalin nga isukat ti kondom. Anak ka ng pu,